Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adujja Rohingya baf báiyain maa bóinain, ze ze durot asó, e durot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorálla ekkán ar kada video ainní. Hás gorí video gán dusára báindor hañsé share goríba. Ar video gánor mazé ki hoódde yían video gán cúruttu foijjonto last foijjonto hámaká saiba. Video gánor mazé eggúa maiyafua, juan maiyafuaye nizor maaré uttor doóngoi buli ki hoódde yían onorá ekká goi fúno sai. Hoó sai. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó Rohingya baf báiyain. Ó. Ibá óilde añár mani bazi ókkol. Ibá óilde añár bái. Ó. Añárattú honó egana guccí nái de yíanolla buli. Añár mattú ekkán feçor mazé dhoór biyaram óiye, tiumar óiye de yíanolla buli, onorá kessú, Allar raste onoráttu kessú modot sai. Añárattú bafó nái, báiyainó nái, bidecóttu egana guccí nái, étolla buli onoráttu kessú modot sai de. Ó bazi ókkol, onorá zodi modot no goillé ar hone goríbo? Ó bazi, onorá kessú modot goríba. Allar raste hoódde Romzan Córifor mazé onorá kessú modot goró, Allar raste. Fúinno né mor báiyain, hás gorí fottí báiyain de video saiyó, video mazé ki hoiyé de fúinno. Ibá eggúa aññí edde tuáñr híndilla eggúa boin. Tóile eggúa abe de juan maiyafua. Tóile nizor maa bafore uttor doin óiye de, biyaram óiye de yíanolla buli, ibáttu honó okat nái de yíanolla buli, nizor bafore duniyait nái de yíanolla buli, egana uccí duniyait nái de yíanolla buli, dhoóñr eggúa juan bái nái de yíanolla buli, maa loi adde aró góror mazé duwá boin juan asé, iín loi asé de yíanolla buli, mattú biyaram óiye de yíanolla, honó sára nái de yíanolla buli, ze dúr niki kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, iínor muúntu Allar waste modot saiyé de. Ó bazi ókkol, onorá nodilé añáráre hone dibo, en hoiyé de fúinno né? Onorá baf dhaikké de kuwari. Bazi mani baf dhaikké de. Kiyá ze dúr niki Rohingya baf báiyain decór baáre de bútore asó, iín añár baf báiyain donnan. En hoiyé onoráttu modot saiyé de. Aziya eggúa juan maiyafuaye kemera muúntu aiyóre, onorá e video yíanor mazé ze dún báiyain de laf faibó, hín báiyain de modot goríbolla buli hoiyóre, kemera muúntu aái no córmaiyóre onoráttu Allar waste modot saiyé de. Yíanolla mor báiyain, faille onorá ze zeddúr faro héddur, 10 bái, fañs bái, 20 bái miliyóre 10 tiya, 5 tiya tulatuli gorí, onorá kessú báiyain boinoré modot goríba. Ar zeggúa niki screenor nombor dekór, nombor ibá óilde dhairek maiyafuar nombor. Hítar góror lombor. Nombor híbar loi onorá hotábatti hoiyóre maiyafuaré ze zeddúr faro héddur modot goríba buli acá gorí. Ar ekkán báiyain, Romzan Córifor mazé, ar baáz báiyain híndilla juan maiyafuain video faiba de, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoó de híndilla, añára hoó de asé. Saiyó, onorá yían no goijjó. Mogor onorá zodi híndilla zodi behuda hotá hoó de ói tákile, onorálla soñi asé. Duitá háttú duwá fírista asé, Allaré diyé de. Allah sób somoi muúntu asé. Molokul mout Azrail gordan loi berai dijjé. Hotúnot onoré nibógi no hone nize hoi no faro. Onor baf giyói, onor dada giyói, onor nana nani giyói, onor fúañijja ze duniyattú fúrai giyói. Mogor zodi behuda hotá hoó de ói tákile, Allah onoré ebi no dibo, Allah maf no goríbo no. Yían aññí onoré request gorí. Ar onoráttu zodi muhábbot lage de ói tákile, añár uggúa koumor maiyafua, Rohingya boin, aziya añár boin óile no faittó né, añár maaré biyaram yían di no faittó né, en hoi dilor mazé buzíyore zodi, one zodi modot gorí no faillé yó, dusára báiyaindor hañsé video gán share goríba. One share gorónor zoriya zodi e maiyafua zodi kessú modot faiyé de ói tákile, aññí edde onorá suwabot baki óiyum, Allattú suwab homi no no. Ziyán goijjum Allaré razi goríbar niyot goijjum, Allar waste goijjum. Ziyán video share goijjum yíano Allar waste share gorí di buli hoiyóre video gán share goijjum. Añár hotá onorá gollot óile maf gorí diba, ar video soiya ókkolore añáttu futtur salam, hás gorí añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.